Iris giù Iris giù Iris vieni qua vieni Vieni No il tasso è troppo grande Andiamo a me Bravo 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 No Iris qui Tu guarda Come vengo con te? Bene Iris qua Ma dove faiare voi? Tira un po' La mia Iris vieni Andiamo Andiamo Nella neve Andiamo sulla neve La neve La neve Vieni qua Iris qua La neve guarda Iris Iris vieni qua Iris Guarda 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 La neve Guarda Guarda qua Iris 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 Guarda Sì Sì Come si Sì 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 Ricina Mini Guarda Guarda Battola Visamente Grazie.